Houx joux nqongh hongc funx yaac ganh banv muic laanh naaic baengc orn yaac joux nyangv ga'njaa. Ninh hnoi a'hnoi baengc orn yiem norm nyaah njorngh funx yaac sipv tauv banh jiex munc yaac baeqc ov sai doix yaac muiv nor guoqv muiv nor sai fangx douh. Houx joux funx banv muic laanh beic gorngv banh dauh munc gaang saengv se yaac mbaam gaax nitv deic se dangh a'laanh joux nqongh hongc jiex daaih. Nangc naanc jangv siang hlo jorngx tauv a'nor setv Ziouv Yesu jiu qoux gornx saangc fuon saengv, yaac oix gornx banv dih ndoic sorng horc joux nyangv Ging-Sou waac. Nangc naanc ninh muonz yaac gornx banv dih ndoic sorng horc Ging-Sou waac a'nor haaix dauh gorngv hungh saangc fuon saengv. Hungh saangc fuon saengv nyangc jaux funx banv beic gorngv doix la'dauh hungh mbe naanh daaih ninh saangc fuon saengv guix daaih. Ninh jangv yaac gornx banv yaac baeqc ov sai doix banh dih ndoic sorng horc sorng jaax mangc taux joux nyangv Ging-Sou waac. Yaac gorx banh dih ndoic koiv Ging-Sou gornx yaac mang yaac Matv^taai 28 waac yonv dangh joux 15 muoz taux joux 20 banh mangc joux nyangv waac gorngv nangh laaix tauv hungh saangc fuon saengv. Matv^taai Sou 28 waac yonv joux 15 muoz taux joux 20. Waac 11 dauh se seix ningc Gaa^li^li Saengv taux Ziouv Yesu eux sic ningh wuov nor jorngc. A'fatc Ziouv Yesu naanc sic gorn guei njaaux baaix naanh, se naaic a'mbaan lauh maaih ding nyouc. Ziouv Yesu daic a'nzatc deix mbuo se seix mbuo gorngv, yaac nqungh yaac niv muic hungh lorqc jaang joux nqongh hongc gaux fun yaah njuov njoh, naaic nyouc joux setv ningc njaaux muiv sing ndoqv munc ai yaac nyangh se seix. Se juv dingc faaux dorn gornv sinc ndangv nyangc mbuo ai mbapv^daem funx nanv sic, youh njaaux sic eix njuov yaac mbuo nyouh ai muiv hungh. Saeng-Mbae yaac se guei gornx nyouh yamc taux mbaamc gaanx nyangh setv meix noic. Ninh jangv banh houx joux nqongh hongc weic joux mbuo fun yaah gornx banv muic laanh beic taux gorngv Ziouv Yesu naanc nyunh duqv muiv hungh dangx joux nqongh hongc gaux fun nanv. Njunh nangc naaic Ziouv Yesu siang mbuo yaah gornx banv muic laanh gorngv, nangc naaic nyouh ndormc oix juv ningc njaaux muiv sing ndoqv munc mbuo nanv sic, njaaux nanv sic, youh ai mbapv^daem fun nanv sic, ndaam-faaux dorn gornv sinc ndangv mbi ai mbapv^daem fun nanv sic, youh njaaux fun nanv sic laeh beic taux joux nyangv sienx nqeiv, beic taux saangv maengh nyangc jaux, weic kungx joux nyangv waac haih sang funx banv muic laanh duqv njoux. Nangc naaic joux nyangv waac gorngv saeng-laai mbi banh heuc Ziouv Yesu ai hungh. Yaac Blorng Yaang Sou 11 waac yonv mbi yaac 14 joux fanh aa gorngv nangh neix mbuo fun yaah gornx banv muic laanh gorngv taux Ziouv Yesu naanc ai hungh gunv banh nyanc maanc muic laanh. Matv^taai Sou, Blorng Yaang Waac Sou mbi yaac 11 waac yonv joux 14 fanh aa funx banv beic gorngv nangh neix ningv. Naanc sic gornx ba'gi yungh jienx diqc mbopv, se ba'gi yungh jienx duqv hingh. Sung weih naanc se muiv dauh joux nyangc joux, muiv dauh hungh nyangc hungh. Banh jaa maang yaac mv joux Ging-Sou waac banh beic gorngv Ziouv Yesu naanc hingc guai muiv haangc. Ziouv Yesu naanc hingc weic funx banv muic laanh maang youh haih beic taux gorngv Ziouv Yesu naanc ai muiv joux nyangv joux, muiv hungh nyangc hungh. Mbaamh gaanx nyangh yietc sorngx guanc box hungh, maaih se doix liuz dauh hungh maaih gunv yaac mbaamh gaanx hnangv loz hnangv laaiv se maaih haih beic nangc a'laanc njoux Ziouv Yesu. Nangc naaic ningv banh jaa maang siang-faan setv ningc. Da'yietv faan gorngv, hungh saangc fun saengv duqv baaix taanv. Hungh saangc fun saengv duqv baaix taanv. Ga'naaiv jangv banh maang yiem waac Matv^taai Sou 28 waac yonv mbi joux 15 gornx joux 17. Joux 15 gorngv taux 11 laanh se seix ningc Gaa^li^li Saengv taux Ziouv Yesu eux sic ningh wuov naaic jorngc. A'fatc Ziouv Yesu naanc sic gorn guei njaaux baaix naanh. Beiv youz sai doix laeh, banh muic laanh yaac Ziouv Yesu nyangv ga'ndaangc banh jaa maang jaa. Ziouv Yesu naanh oix mbuo yaac gornx banv muic laanh gorngv, mba'ndih wuov 11 laanh se seix naanh sic sangv fatv Ziouv Yesu naanh sic gorn guei njaaux mbi baaix naanh. Nangh naaic banh beic duqv gorngv Ziouv Yesu naaic siangx fun-saengv daaih funx nanv duqv bai. Funx nanv duqv bai weic naaic se ei hungh nyangc hungh, ei muiv joux nyangc joux. Nangh naaic ninh banh muiv laanh yie baeqc wuov sai-doix oix zuqc gan jaav mangc naaic nqorngv tauv Ziouv Yesu naaic ei hungh gunv banh nyanc maanc baeqc fingx muiv laanh. Njuov yaac Matv^taai 28 wuov biauv 1 gorn 6 gorngv tauv i laanh munc njiec nyangc jaux funx banh beic banh jaax mangc. 1 gorngv, wuov ndorm munc njiec nqec wuov soux njoh, youh numh caux youh numh nyaah, gorn tiuv muh mbuo se seix mbuo. Maaih nyei Ziouv Yesu daaih borngc naaic nanc sic baengh orn laeh, wuov ndorm munc njiec gorn ninh giemx nanv nyangc sau baaix nanv. Banh maang muiv faan gaengh souv mbuo banh gorngv, nanc sic fatv taux Ziouv Yesu gorn guei njaah mbic baaix nanv. Nangh naaic Ziouv Yesu siangx fun-saengv funx nanv duqv munv baaix. Ziouv Yesu nanv siangx fun-saengv daaih funx munv duqv baaix nanv. Weic saeng-laai mbuo banh muiv laanh oix zuqc baaix Ziouv Yesu ei banh nyangc joux. Yiem Filipv Sou mbuo funx banh muiv laanh gorngv, yietc sorngx sinx munv yaac nqungh yaac niv yaac niv ndiev muiv hungh numh taux Ziouv Yesu nyangc mbuo oix zuqc heuc Ziouv Yesu ei hungh. Oix zuqc waac gorngv mbuo funx yaac ganh banh muiv laanh beic taux gorngv Ziouv Yesu naaic siangx fun-saengv daaih funx nanv ndaangc duqv baaix taanv. Yo^han Sou da'seix yonv mbic 24 joux gorngv, Ziouv Gong-Hungh se sinx, nangh naaic doix dauh baaix oix zuqc zorc njuov simx nyei sienx nqeiv mbic baaix nanv. Banh muiv laanh baaix Ziouv Yesu se oix zuqc beic gorngv joux naaic se siang sinx joux sinx hungh. Banh maang maaih fatv se banh maang dangx banh mingh maang fatv nyangc muiv hungh yaac mbaamv gaax nitv deic. Ninh muiv haangh se joux Gong-Hungh jei daaih nyangc. Nangh naaic weic saeng-laai ninh joux waac mbuo funx yaac ganh banh muiv laanh gorngv joux Gong-Hungh se sinx. Siang doix dauh baaix oix zuqc zorc njuov simx nyei gorn sienx nqeiv mbic baaix. Banh muiv laanh oix zuqc jaax maang gorngv, naaiv munc gorngv janx joux maaih fatv joux, janx maanc maaih fatv maanc. Nongh eix yaac maang dangx joux nyangv waac mbuo guei daaih, gorn joux nyangv waac baeqc guei daaih, yaac fatv maanc sienx, se sienx maanc naaiv nyangc hungh sang. Se nongh gorngv taux joux Gong-Hungh jei daaih nyangc muiv hungh yaac fatv naaic horngh dimx ndeic maaih tauv, gorngv maaih njoux duqv njuov. Banh maang qaqv, ninh deix nqongc laah mba'hnoi, njang lauh maaih maengx, Tin-Hungh baan haangh yaac mbaamv gaax ninh deix dangx mbaamh munc mingh maang fatv, buv lumx sau ndam, yietc sorngx muiv haangh dorngx joux Gong-Hungh jei sox daaih. Nangh naaic ai laai banh gorngv gorngv joux Gong-Hungh maaih naaiv. Ai laai banh gorngv gorngv maaih fatv joux Gong-Hungh. Nangh naaic banh mbic fatv gorngv joux se sinx nyangc joux njorqv. Mbic nangh naaic yaac tin deix doqc sou mbuo funx yaac ganh banh muiv laanh gorngv joux Gong-Hungh naaic jei setv muiv hungh yaac biaav noiv, waac noiv jorc naaic jei setv mbaamh munc guei daaih. Taux waac noiv nyei naaic ding gorngv noiv, naaic horpc heuc ai waac noiv se ndangv jaengh nyangc noiv. Weic naaic jei setv nyangc muiv hungh gaux ndoih yaac jorc noiv ga'njaa, waac noiv nyei naaic setv korn. Njuqc klang guei daaih dangx loz noiv, mbic taux Ziouv Yesu naaic gaang saengv setv deix daaih. Fatv fatv Ziouv Yesu naaic setv deix daaih, ziouc tengx cou tengx nda'weiv, ziouc daaih dingc nyiemc siepv njang jaa, morqc ningv boqc ndorm siang fun-saeng daaih doix njaa da'yietv norqc nqeiv baaix noiv. Dangh waac siang heuc ai ding gorngv noiv se yaac njaa da'yietv noiv. Nangh naaic ninh banh lungh kuiv horpc zuqc bungx planh ninh deix. Weic ninh deix mbuo banh muiv laanh gorngv ding gorngv nyangv noiv, hanc njaa doix noiv ninh. Sung yuh dih nangh se banh oix zuqc eix njuov dangx joux Gong-Hungh njapc daaih nyangc muiv haangh, yaac maaih noiv ndangv jaengh nyangc noiv, ding gorngv nyangv noiv. Maaih jengx laanh gorngv banh janx joux nyangv munc, banh maang yaac guanh bouc ai waekv nyangv munc. Naaic se mbic dih guaeng gomv bouc dangx duqv mbaiv njorqc. Naaic se mbic dih guaeng gomv bouc dangx da'kietv waac noiv njorqc. Nangh naaic banh janx joux nyangv munc kungx njang guaeng gomv bouc njaa da'yietv waac noiv noiv ninh. Wanv norm ding gorngc nyangh noiv, ding mbaamh gaanc gomh box, se maiv jiv guaeng njuov gomh box. Oix joux guaeng mbaamh gaanc gomh box mbi lorv yaac m'sangv maengh nyangc waac-faan. Nangc naaic ninh joux gaengh sou njang mbuo baan gorngx, mbuo yaac ganh banv mueiz laanc gorngx joux ngongh hungc se sinx. Nangc naaic doix dauh baaix oix joux jorc njuov simc nyou gornv sienx nqeiv mbi baaix joux ngongh hungc. Ninh se gorngv taux da'yietv faanx Ziouv Yesu naanc se aav lanc hungc siang fon-saengv daaih funx nanv duqv baaix, taanv, baaix taanv nyangc jauv se ninh. Da'nyeic faanx hungc siang fon-saengv juoz nyeic ndung. Hungc siang fon-saengv juoz nyeic ndung. Matv^taai Sou yaac 28 weic yonv mbi 17 joux fanh mbei gorngv, a'jou waac funx yaac ganh banv mueiz laanc gorngv, sin naaiv a'baan lauh maaih ding nyouc. Maaih ding nyouc nyangc jauv se eix nqeiv gorngv weic naanc sic nyeic ndung gorngv maaih beih Ziouv Yesu mbi sienx sangx maaih sin nangh laaix ninh. Naanc sic nyei gorngv maaih beih Ziouv Yesu maaih sienx sangx maaih sin maaih sangx. Weic naanc sic norm mbuo ga'nangv Tomaa naanc gorngv, naaiv gorngv yaac maiv duqv biaav taux Ziouv Yesu nyangv buoz, maiv zingh duqv luomh taux Ziouv Yesu nyangv wuov naaiv dungx dingc kortv yaac sin maaih janx. Ziouv Yesu naaiv joux waac mbuo funx yaac ganh banv mueiz laanc gorngv, sa box funx doix dauh maangh maiv fatv mbi janx nyouc sienx duqv orn-lorqc njorngh nqox. Ninh joux waac mbuo funx yaac ganh banv mueiz laanc. Nangc naaic ninh nor gorngv taux njiec janx nyangv jauv, gorngv taux juv munc nyeic ndung, mbi lanv taux njiec janx nyangv jauv. Mbi nor gorngv maangh fatv duqv buv lomc caux ndam njoux henc njang janx, mbi ai lai haih heuc gorngv ninh se njiec janx. Nangc naaic ninh Lomaa Sou mbuo baan gorngv, munc baengc nyangc munc se sangx weic njiec janx. Nangc naaic ninh banh duqv joux ngongh hungc heuc banh ai munc baengc nyangc munc se weic njiec janx njuov. Nangc naaic banh oix juv sangx weic njiec janx, oix juv janx gorngv Ziouv Yesu se sienx sangx nyangc joux, sienx sangx fun-saengv daaih. Ziouv Yesu naanc se sienx dai ningc youh siangx fun-saengv daaih. Maaih nangv banh mbaamh munc dai ningc mbi dauh njuov. Ziouv Yesu naanc maaih nangv mbaamh munc. Yaac Maako Sou 15 weic yonv mbi 14 joux gorngv, guei ndaangc joux hinc sietv daic funx waac 18 laanh seix-seix weic yaac mba'ndiev naanc sic m'sorng seix waac nyinc. Mbi gorngv naanc sic gorngv taux waac norm maaih janx gornx nyouh ngaengc nyangc jauv. Weic naanc sic maaih janx dangx waac norm maaih fatv naanc siangx fun-saengv. Ziouv Yesu naanc hinc daic gornx waac 18 laanh seix-seix naanc sic mba'ndiev siang-samh seix waac nyinc, nyinc nangh. Mbi gorngv taux waac norm maaih janx gornx nyouh ngaengc nyangc munc. Naanc sic maaih janx taux waac norm dangx duqv fatv joux siangx fun-saengv. Ziouv Yesu gorngv naanc sic taux naaic ndorm jauv. Se a'joux waac mbuo yaac ganh banv mueiz laanc gorngv yaac Yaagorpc Sou. Nangc naaic ninh oix juv jorc njiec janx mbi sou glorx lungh kuiv bungx planh. Weic doix dauh muiv ndie haic bungx planh se ga'nangv njaaux yaac koi wormx. Siang laai mbi gorngv taux njaaux yaac koi wormx. Banh maangh koi wormx, zuqc njaaux se daic wormx faatv daic faatv muh, faatv daic faatv muh, wormx maaih daengx. Banh lungh kuiv ai nangv naaic ndorm, banh lungh kuiv beiz, banh nyangc njiec janx ga'nangv wormx faatv ningc faatv lauh. Zuqc njaaux enx, ningh enx lauh, nqorn ningc nqorn lauh. Waac se gorngv taux a'lanc munc simc nyou bungx planh. Nangc naaic ninh joux waac naanc siang mbuo baan gorngv, maiv gunv ai doix lui-hungh maiv jengv duqv dapv. Maiv gunv banh ai doix lui-hungh mbi maiv jengv duqv dapv dinc. Lungh kuiv gorngv taux waac ndorm simc nyou aaux ngaeng nyangc jauv. Lungh kuiv ai nyou ngaeng nyangc munc, oix zuqc ai nyou ndorm meix nyangc ga'daaih. Funx banh mueiz laanc maaih nangv ninh joux waac gorngv mbuo fun baan gorngv, nangv gorngv waac ndorm munc aiv yaac haic nyeic ndung, haic bungx platv nyangc munc, se ganh nangv njaaux seiv nqorn wormx ningh, guei ningh guei lauv, banh lungh kuiv aiv nangv naaic. Weic nangv naaic gaengh souv mbuo yaac ganh banh gorngv nangv naaic ndorm se ganh nangv ndorm munc bungx platv nyangc munc. Gorx joux saa box fun banh mueiz laanc, lungh kuiv aiv bungx platv nyangc jauv. Da'faam faan, hungh siangx fun saengh saa maang laengh fun banh. Munc siangx, hungh siangx fun saengh saa maang laengh fun banh. Faan aa gorngv, gorngv taux waac faan nqeiv guei daaih, nqeiv nyangc jauv. Ziouv Yesu daaih satv mbuo wuov norm seix seix gorngv, yietc dorngx muiv hungh nqeiv yaac joux ngongh hungh gaux fun yaac njuov. Ninh se gorngv yietc dorngx muiv hungh nqeiv yaac ngongh yaac niv mbidi yaauc fun yaac njuov. Nangv naaic oix zuqc ndaam-faaux gorn dorn nqinx sinx ndangv mbiv ai mbapv-daem fun nanv sic. Ziouv Yesu mbuo yaac ganh banh mueiz laanc oix zuqc ai, ninh faan oix zuqc ai, maaih jienv kungx mungh, maaih jienv kungx beic, oix zuqc ai. Ziouv Yesu gorngv oix zuqc ai. Oix zuqc ai se gorngv yietc banh nyun duqv muiv hungh yietc dorngx dangv Ziouv Yesu nyun dangv Ziouv ngongh hungh funx daaih nyangc muiv hungh nqeiv. Nangv naaic banh mueiz laanc oix zuqc ndaam-faaux dorn gorn sinx ndangv mbiv ai mbapv-daem fun nanv sic. Ninh faan Ziouv Yesu gorngv banh oix zuqc ai, lungh kuiv kungx mungh kungx beic mbiv guaengh. Ninh faan gorngv oix zuqc ai njuov. Nangv naaic ninh oix zuqc ai, ai mbiv ai laaih, ai banh sic oix zuqc ningc. Ziouv Yesu gorngv, yaac gorngv sou sou da'juov Yo^han mbiv 15 joux gorngv, se Ziouv Yesu gorngv mbuo nangv naaic, oix zuqc ningc, weic yaac mbiv ndie sienx nyouh ai hungh dongh jangx funx yaac njuov. Norng njeiz yie nyangv mbuo laanh funx yamh sorng mun ga'ndaangc, funx hungh funx yietc dorngx I^saa^laa^en nyangv dorn saav. Ninh joux waac Ziouv Yesu gorngv mbuo fun baan gorngv, oix zuqc ningc. Oix zuqc ningc. Oix zuqc ningc se gorngv joux waac a'nor nqeiv funx banh mueiz laanc oix zuqc sienx ningh mungh norm beic oix zuqc ai. Maaih jienv kungx mungh mbiv norng ai gau, yaac maaih jienv kungx beic mbiv njoux leiz. Ziouv Yesu gorngv oix zuqc ningc. Weic nyungc mbiv ndie duqv dangv yaac sienx daaih ai ndorm dongh jangx njuov. Weic yaac sienx nyungc ndorm daic norng njeiz yie nyangv mbuo laanh funx sorng mun beic, yaac muiv hungh beic, gorn yaac I^saa^laa^en mun nyangc dorn saav beic. Gorx joux saa box fun banh mueiz laanc beic taux ninh norm jaux fun banh beic gorngv saangc laai Ziouv Yesu nanv saangc fun saengh. Faan mbei, joux nqiapv daaih nyangc nqeiv. Joux nqiapv daaih nyangc nqeiv. Nqiapv daaih nyangc nqeiv. Da'yietv, da'yietv banh oix zuqc ai gorngv njaaux nqeiv. Njaaux nqeiv mbiv njaaux taux doix la'hangc. Ziouv Yesu gorngv yaac Matv^taai 28 wuov Yo^han mbiv 19 joux faan mbei gorngv, nangv naaic oix zuqc ningc njaaux nyanc maanc. Oix zuqc ningc njaaux nyanc maanc, njaaux muiv munc. Ziouv Yesu gorngv, nangv naaic oix zuqc njaaux muiv munc, oix zuqc njaaux sienx, oix zuqc njaaux maaih jienv kungx beic mbiv ganh njoux funx banh norm. Da'nyeic gorngv njaaux nqeiv. Njaaux nqeiv nyangc jaux. Njaaux nqeiv se gorngv njaaux taux ko jien nyangv gomh-bouc. Yaac gorngv sou sou da'ngox Yo^han mbiv 42 wuov joux gorngv, doix leiz-noiv sung Yo^han nangv naaic, yaac leiz-baaix biaux maaih se maanc ganh yaac maanc biaux. Joux nyangv seix, joux nyangv gomh-bouc mun, oix zuqc gux njaaux baix joux nyangv ko jien gorngv taux Ziouv Yesu se Ziouv Yesu Giduc muiv ndie. Muiv ndie se eix nqeiv gorngv lungh kuiv jaax doix la'ndie. Oix zuqc baaix, oix zuqc laanh, oix zuqc njuonc jienv nyangv kox jien gorngv taux Ziouv Yesu se a'lanc Giduc, nqangv guai nyangv joux. Giduc nyangv eix nqeiv gorngv mbuo fun banh muiv laanh oix zuqc biaa nyouh gorngv, Giduc nyangv joux se a'lanc duqv houh youc nyangv joux. Houh youc nyangv joux se a'lanc dangx nyunc duqv muiv hungh dangx joux nqungv hungh funx daaih. Faan se gorngv taux laeh nqeiv nyangc, laeh nqeiv nyangc. Da'yietv diuh gorngv laeh nqeiv nyangc se nangv ninh ningv. Matv^taai 28 mbu'yuonv mbi 23 mbu'jou faan aa gorngv, yunh njaaux fun nanv sic laeh njuh muiv hungh dangx yaac lanv njaaux fun nyuh. Ziouv Yesu nanv gorngv banh muiv laanh munc oix zuqc laeh joux nyangv nqeiv, laeh fun banv njuh, laeh duqv nqorngv njuh, laeh duqv sangv njuh, yaac oix zuqc njiec ningv lanv mbuo fun nanv sic, fun nanv sic beih njuh nor sic sung yuoqv oix zuqc laeh dangx Ziouv Yesu bai daaih nyangc waac. Da'nyeic faan gorngv taux laeh koh jien nyangv jaux. Yiem Njungh Ndangv Sou 89 mbu'jou 34 gorngv, gorx saa funx yaac nquangc aengx nyangv jaux. Funx yaac haih laeh eix joux nyangc nqeiv. Njuh funx yaac borngz nyouh laeh jorc. Ninh joux waac mbuo funx yaac ganh banv muiv laanh gorngv, banh oix zuqc gorx joux saa box funx banv muiv laanh naaic guangc aengx, naaic fingx kiaaux, haih maang duqv fatv joux nyangv waac, njuh funx banv haih laeh duqv joux nyangv sienx nqeiv. Dangh waac funx banv norng njuh banh nyangc simc nyuh mbi laeh jorc yaac banh nyangc nyouc funx banv sang mbi eix aic. Yo^su^waa Sou gorngv mbuo funx banv gorngv, lungh kuiv mbeix ninh jeiv koh jien, maaih se gorngv ninh ndomh nqeiv nqeiv mblatc banh nyangc mbiatc, oix zuqc jaax maang mba'hnoi gornv mbuo njamh. Funx nyuh yietc sorngx kungx-kaaih ai, hunx nyuh duqv baeng orn duqv maeng nqorngv. Joux nyangv waac mbuo funx yaac ganh banv muiv laanh. Nangv naaiv ningv banh muiv laanh oix zuqc laeh nanc nqorngv ninh jeiv joux nyangv waac. Ninh joux waac gorngv yaac Yo^su^waa Sou mbuo funx yaac ganh banv muiv laanh gorngv, ninh jeiv nqeiv lungh kuiv nqeiv mbeix nqeiv mblatc banh nyangc mbiatc, oix zuqc jaax maang mba'hnoi gornv mbuo njamh. Funx nyuh haih kungx-kaaih laeh ai eix muiv diuc jaax yaac ninh. Weic ai nongh naaic funx nyuh duqv maeng nqorngv muiv diuc jaux yoc duqv boc. O, ba'youz aac, nqorngv njorngv weic joux nyangv waac mbuo funx yaac ganh banv muiv laanh. Banh oix norm duqv boc, banh oix zuqc eix ai, oix zuqc laeh mbi eix ai setv ningh. Banh youz baeqc sai doix aac, maiv gunv banh yaac mbaamv gaax ninh deic a'mbaan hanc duqv janx joux lauc guix daaih njoh. Se a'mbaan youz maaih zengx duqv janx joux, dih nangh nyangc yaac oix gorngv mbuo funx taux banh youz baeqc sai doix muiv dauh. Banh muiv laanh munc loz jienx go nqon yietc sorngx naaic a'normh maeng saangc yaac mbaamv gaax ninh deic. Nangh naaic nangh gorngv banh doix dauh numh mbi maaih zengx janx, njoh nangh gorngv doix dauh janx mbi maaih zengx goix waanc, mingh maang dorng sin gomh bouc ai. Klang guix joux nyangv waac mbuo funx yaac ganh banv muiv laanh dangx banv beic njuov banh oix zuqc beic mbi ai, oix zuqc mba'maanc goix waanc mbi ai setv ningh. Nangh gorngv yaac ndaang kanh banh numh banh beic njuov mbi banh maaih zengx numh dorngh taux banh nyangc simc nyuh. Ninh munv yaac oix gorngv mbuo funx taux banh ba'youz doic. Siang hu maaih juix banh ba'youz sai doic. Siang hu maaih juix banh, nangh gorngv banh oix juix se siang hu maaih juix banh. Nangh naaiv ningv oix juix gorn goix nyouc janx Ziouv Yesu. Doix la'laanh nangh gorngv mungv numh mbi nongh maaih zengx janx mbi lorz joux saangc funx nyuh youz baeqc sai doix, gorn goix nyouc njaaux daaih janx Ziouv Yesu. Funx banv nyunc duqv siangv maeng ningc taux ndaangc seiv. Banh beiz oc, sai doix aac. Banh yiemc ninh mbaamv gaax nitv deix banh beiz daaih gorngv banh mbaamc muonc muic dauh go go dai go go dai, a'mbaan njang sangx daic ih buo noiv mbic daic, a'mbaan sangx duqv ih buo laav daic, a'mbaan ih buo nyangv daic, a'mbaan siapv nyic siapv saam siapv sei siapv njang daic, a'mbaan yungz siangv duqv siangv baeqc ga'jeic nyangv. Banh jaa mangc jaax. Naaiv ndorm banh beiz gorngv banh mbaamc muonc muic dauh maiv haih siangv duqv siqv ndaaih, jeiv maaz banh beiz youz doic. Naaiv gorngv qienx banh muic laanh sienx janx gorngv banh mbaamc muonc muic dauh go go haih daic, go go haih daic. Nangc naaiv yaac oix mbuo taux nqorngv nyangv nqeic, nqorngv nyangv jauv funx banh beiz. Mbic lorz banh yie baeqc oix sai doix. Naaiv gorngv doix dauh yaac ndaang ndic maaih jeng num maaih jeng beic, mbic ninh munv num beic lorz banh gorn guaeng njuov mbaamc ganh nyangv jauv, guaeng njuov soi nyangc ndaic, mbic gorn goiv nyouh sipv nyunc Ziouv Yesu oix joux gunv banh nyangv maengc, oix joux sangx banh muic laanh. Njuov wuov ndorm janx nyangv munc, nor gorngv banh janx daic lauc mbic banh nyangv simc nyuv namx jaax, lorz joux sangx funx banh klang guei joux nyangv waac funx banh beiz njuov, oix joux nyunc soi funx Ziouv Yesu, mbic gorn lorz goiv nyouh waanc simc, nyunc soi lorz joux sangx funx banh aiv daaih nyangc muic hungh duqv nqorngv yiem Ziouv Yesu nyangv ga'ndaangc. Funx dauh Ziouv Yesu fih ndaangc daaih banh muic dauh duqv siangv jienv dorn saav. Njuov faan yaac oix gorngv mbuo funx banh muic laanh nongc ninh. Matv^taai Sou 28 mbu'ziex mbic 20 mbu'ziex faan mbeix gorngv, gorngv a'joux waac ngaengc nyangc waac, yaac oix a'yaac muic ndic gorngv mbuo funx jiu-baang doix gornx banh yie baeqc oix sai doix yaac muic nor guoqv douh muic nor faang, yaac oix mbuo caux banh muic laanh gorngv, sangx mbae yaac se guei gornx nyuv yamc taux mbaamc gaanx nyangv setv meix noic. Nqorngv njorngv banh beiz doix. Ziouv Yesu gorngv, oix joux sangx mbae yaac se ndaaih gornx nyuv yamc taux mbaamc gaanx nyangv setv meix noic. Lorz joux saa box funx banh, lorz joux sangx funx banh muic laanh. Banh beiz youz sai doix aac, nor gorngv doix dauh mungh numh mbic norm oix janx Ziouv Yesu, mbic oix gorn nqaeng korngv nqaeng seng hu, mbic gorn janx Ziouv Yesu oix joux gunv banh nyangv maengc. Funx ninh noiv banh siangx, sung noiv banh nongc gueix seiv, banh duqv siangv maengc, banh duqv njoux, joux yiem deix, banh duqv gorn joux yiem waac. Funx banh maaih juqv duih douh koi, funx banh muic laanh duqv siangv maengc, duqv yiem nquaanv nque nyangc dinc, maiv naaiv saauc maiv naaiv nyimv nyangc jauv. Lorz joux sangx, lorz joux saa box funx banh muic laanh. Aamen.